Roedd Brod angen staff o sgiliau penodol. Diolch i Brentis, fe gawson nhw flas ar lwyddiant. Mae dillau pobi traddodiadol Denmark yn dipyn o grefft, ac roedd Brod yn gwybod hynny'n iawn. Felly, fe wnaethon nhw'r dewis doeth i recrwtio Prentis a allai ddysgu wrth weithio a chyflwyno gwledd o syniadau newydd a ffres. I weld beth all Prentis i wneud i dy fusnes di, chwilio am Prentisiaeth Cymru, dewis doeth.